Аҭыԥантәи ауааԥсыреи Гәдоуҭа иаҭаауеи рзы, ҳәарада, ақалақь асимвол хадақәа ируакны иҟоуп уажәы ижәбарҭа ҩ-хыбрак. Иҳаҩсыз ашәышықәса аналагамҭаз иргылаз аханқәа мҽхакы ҭбаалатәи ремонтк рзыҟаҵамижьҭеи крааҵуан. Убри аҟнытәгьы урҭ ҩаӡара ҳаракыла ареставрациа рзура иаразнак ақалақь ахаҿра ианыԥшит. Абри иазгәеиҭеит Гәдоуҭа иҟаз акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа. Смотреть объекты, которые, в принципе, были представлены Министерству культуры и историко-культурного наследия по поводу ремонтно-восстановительных работ. Тут не было особых изменений самого архитектура, тут было просто такой капитальный ремонт, но с элементами реставрации. Они выдержали всё в той тональности, которая была. Администрация Гудаутского района, важно, что внесла вот такую определённую строку в бюджет. Ҷыдала изгәаҭатәуп абарҭ аусурақәа зегьы ишымҩаԥгаз араион абиуџьет ахарџьала. Аргыларатә маҭәахәқәа, еиҳарак зыхә цәгьоу ашәыгақәа аҳәаанырцәынтә иааган. Ақалақь аҿы имаҷымкәа иаанханы иҟоуп 100 шықәса зхыҵуа, 100 шықәса, 90 шықәса зхыҵуа ахыбрақәа, иара абыржә ҳахгылоу абри ақалақь агәҭаҿы абрагь 10-ҟа ахыбрақәа ыҟоуп. Ус наҟ-наҟ ҳгәы иҭоуп иара сынтәагьы даҽа ҩба-хԥа хыбра уаанӡатәи рхаҿсахьа рзааныжьны, аус нагӡатәқәа нас имаҷымкәа иҟоуп, аха ҳара ҳарџьала ҳгәы иаанагоит, ҳахәаԥҳа абарҭ ахыбрақәа нас аҭоурых ҵакы змоу убарҭ рҿыцра, реиҭашьақәыргылара. Баҭал Кобахьиа иакәзар иазгәеиҭеит, ҳреспублика араионқәа рыҟны ас еиԥш ашьақәыргыларатәи ареставрациатәи аусқәа рымҩаԥгараан зҽалзкааз аҳамҭақәа шрыҭаху. Лучшие реставрационные работы, лучшее добросовестное отношение к объектам-памятникам. Я думаю, что вот эти два комплекса попадут, эти два дома попадут в конкурс. Агәыӷра ыҟоуп ҳреспубликатә зхыԥхьаӡара рацәоу акультуратәи аҭоурыхтәи ҵакы змоу ахыбрақәа рхаҿра азырхынҳәра аусура иацҵахап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.